Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди тхьэмадэ. Тхьэм фӏыуэ уилъагъу. Иджыпсту Къардэн Самир ди гъусэси, зыгуэр псалъэ къыджефӏэфыну пӏэрэ? Си гуапэщ, ди къуэш. Нобэ адыгэм и нысашэ махуэу солъагъу. Мэшэрэхьу мыбы цӏыхуу къекӏуэлӏамрэ мыбы цӏыхуу зэхэпхъауэ, ди бзылъхугъи, ди цӏыкӏуи, ди ини, ди нэхъыжьи, ди нэхъыщӏи псори къекӏуэлӏа. Щӏыӏэ жамыӏэу, хуабэ жамыӏэу, дыгъэ жамыӏэу, уэшх жамыӏэу, я зыми имыгъапэу, хасэм игъапэу, хасэм и ӏуэху зэрехьэну жаӏэу ди пхъэидзэм нобэ къекӏуэлӏахэм фӏыщӏэшхуэ яхузощӏ. Тхьэ ягъэпсэу псоми. Тхьэм узыншагъэ быдэ дахэр псоми къарит. Абы нэмыщӏкӏэ тхьэгъэпсэу яжызоӏэ хасэм тет ди къуэшу мы нобэрей ӏуэхур зыубла, ӏуэхур дахэу зыгъэпсахэм дахэу ягъэпса, Тхьэм я гъащӏэр кӏыхь ищӏ, Тхьэм ахэми узыншагъэ быдэ дахэр Тхьэм къарит. Нобэ хуэдэ махуэ дэ дызыщӏэхъуэпсыр. Адыгэ и быныр тэнэкӏэ щыӏэри дызэгъусэу, ди ӏэ зэрыӏыгъыу. Нобэ къекӏуэлӏауэ сэ слъагъухэм зыми жиӏаӏым сэ сыбжьэдыгъу жиӏэу е сэ сышапсыгъ жиӏэу е сэ сыкъэбэрдей жиӏэу. Псори дыадыгэ жыдоӏэри утыкум дихьауэ дитщ, адыгэм дахуэлэжьэну, лъэпкъым дахуэлэжьэнуи Тхьэм псоми къыддигъэхъу. Тхьэм псори къекӏуэлӏа и лъэпкъым узыншагъэ дахэр Тхьэм къарит. Тхьэм куэдрэ иджы апхуэдэу гуфӏэгъуэкӏэ зрихьэлӏэу, гуфӏэгъуэкӏэ дызэгъусэу ди ӏуэху зэдэтщӏэу, ди гупсысэ зыуэ, ди плъапӏэр зыуэ лъэпкъым дахуэлажьэу Тхьэм куэдрэ дытригъэт. Тхьэ фигъэпсэу. Тхьэ зэхуэхъу, Тхьэм фигъэхъулӏэ фи ӏуэхур. Узыншэу щыт. Хъун.